Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basuo babaliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek lapek pisang. Merupakan makanan tradisional urang awak, dengan bahan yang sangat sederhana, namun rasonyo sangaik lamak. Lapek pisang ko sanak akan sangat cocok kito jadikan cemilan di siang ataupun sore hari, dan dikawanan sacangkir kopi atau sacangkir teh. Langsuang sajo sanak, kito buek samo-samo. Iko nyo sanak sadonyo bahannyo, sasikek pisang, indak lo talampau gadang, sasikeknyo yo sanak, Uni manggunokan pisang batu, atau kalau bahaso Indonesianyo pisang kepok. Sudah tu 2 ons tapuang katan putiah yo sanak. Karambia paruik ambiak bagian putiahnyo sajo sabanyak 2 ons juo. Sudah tu ado gulo merah yang alah Uni sisir yo sanak, iko sacukuiknyo sajo untuak isian di tangahnyo, sudah tu garam sacukuiknyo. Dan Uni manyiapkan gulo di siko sanak, iko tagantuang dari manih indaknyo pisang kito, kalau pisang kito kurang manih, kito tambah gulo. Indak lo banyak doh sanak, kiro-kiro sasendok sajo. Dan iko daun pisang sanak untuak mambungkuih lapek kito, beko kito diang dulu sabanta di ateh kompor. Kini langsuang sajo sanak, kito kupeh dulu pisang ko. Bismillahirrahmanirrahim. Usahokan pilih pisangnyo yang lah matang yo sanak, jan yang pisang mangka, supayo lamak raso lapek kito ko manih, jadi ndak paralu kito tambah gulo lai. Iko nyo sanak yang lah takupeh sadonyo, kini pisang ko kito alihkan dulu sanak, kito ancua-ancuakan sajo manggunokan galeh supayo gampang. Sagiko ko lah cukuik ko sanak. Sudah tu kito masuakan tapuang katan kito tadi. Aduk-aduk tapuang katan jo pisang kito ko supayo tacampua marato. Sudah tu masuakan karambia paruik kito tadi. Agiah garam kiro-kiro satangah sendok makan kurang saketek yo sanak, sudah tu aduk-aduk sadonyo bahan ko supayo tacampua marato. Kalau campurannyo ko lah marato sanak, jan lupo untuak dikoreksi raso. Kadang-kadang pisang ko ado yang manih, ado yang indak. Kebetulan pisang Uni ko kurang manih, Uni tambahan sasendok makan sajo gulo sanak. Maklumlah namonyo pisang kini ko banyak diparam urang, indak masak di batang, jadi rasonyo tu kurang manih. Kito kacau, kito aduk-aduk baliak sampai sadonyo ko tacampua marato. Salanjuiknyo, kito akan mandiang dulu daun pisang di ateh kompor sanak. Iko gunonyo supayo daun ko indak pacah ataupun balah katiko kito malipeknyo. Nah, saruman ko. Kalau sadonyo daun pisang ko alah tadiang sanak, kito ambiak saukuran ko kiro-kiro. Sudah tu kito masuakan adonan pisang ko sacukuiknyo sajo yo sanak, sasuai salero. Sudah tu tambahan gulo merah di atehnyo. Ambiak saketek adonan baliak, taruah di ateh gulo merah, sudah tu guluang daun pisang ko saruman ko. Lipekan ujuang daun pisang ko ka bawah, sudah tu lipekan juo ujuang daun pisang yang lain ka bawah. Nah, kiro-kiro saruman ko sanak, saruman jo mambuek lapek biaso. Sudah tu lakukan taruih sampai sadonyo adonan ko tabungkuih jo daun pisang. Iko nyo sanak, yang alah tabungkuih sadonyo, Kini langsung kito akan mangukuihnyo dulu, sanak. Siapkan kukusan. Sudah tu susun lapek kito ko satu persatu. Tutuik sudah tu masak lapek kito ko salamo 30 minik. Setelah 30 minik sanak, kito bukak tutuiknyo, langsung kito matikan api lai sanak, berarti lapek kito ko alah masak, alah buliah kito hidangkan. Ikonyo sanak, lapek pisang. Salamaik mancubo yo sanak. Tarimo kasih dunsanak lah manonton video ni. Basuo baliak awak jo video ni salanjutnyo. Bagi dunsanak yang baru saja bergabung, silakan klik tombol subscribe, like, share, dan komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.